Salim bin Abdullah menulis surat kepada Umar bin Abdul Aziz, "Ketahuilah bahwa pertolongan Allah Ta'ala terhadap hamba itu menurut kadar niatnya. Maka barang siapa sempurna niatnya, niscaya sempurna pertolongan Allah kepadanya." Aku bausaha, niatku supaya kawa naik haji, ditolong Allah. Seapa besarnya niat kita, seapa besarnya durungan kita, ditolong oleh Allah. Adapun asar-asarnya, di antaranya Umar ibnul Khattab radhiyallahu anhu berkata, "Paling afdal amal perbuatan adalah menunaikan apa yang diwajibkan oleh Allah." Itu paling afdal sudah. Paling afdal ibadah menunaikan yang diwajibkan Allah. Bila kita melalaikan nang diwajibkan Allah, tapi kita katuju manggawi nang sunat, berarti itu ngarannya kada ikhlas. Itu ngarannya karena syaitan atau karena nafsu. Ini nang wajib nih ada kada biris lagi, tapi nang sunat katuju manggawi, Allah kada menerima. Kenapa? Karena urang ini pasti ada untingan. Amunnya bujur-bujur karena Allah, nang wajib dahuluakan. Nah, kuitan saurang miskin, pakir, kada diberi duit, kawan diberi duit, itu kada bujur ngarannya. Nang wajib ada. Paling afdal amal perbuatan adalah menunaikan apa yang diwajibkan oleh Allah. Sama nang kaya bini-bini lawan laki, lawan laki kada bagus kalakuan, lawan laki kada baharum-harum, kada babarasih, sudah ka urang lain baharum-harum, babarasih, lamah lembut kalakuan, ni kada bujur bini-bininya. Kada bujur nitu. Bila sudah lawan urang, bah, baik kalakuan, lamah lembut tutur kata. Lawan laki maka. Nah, padahal nang wajib itu lamah lembut lawan laki. Lawan urang nitu kasar kada jadi masalah, disuruh. Kan disuruh tuh bini-bini kasar dengan laki-laki nang bukan mahram nitu. Inta paling lawan laki kasar, lawan urang lamah lembut. Ni perempuan nang kada jujur ngarannya. Paling afdal amal itu adalah menunaikan apa yang diwajibkan oleh Allah. Nang wajib sudah biris, nah, nang lain-lain, nang sunat. Wara daripada apa yang diharamkan Allah Ta'ala, nomor duanya, menjauhi yang diharamkan Allah. Yang ketiga, dan benarnya niat pada apa yang ada di sisi Allah. Laksanakan apa yang dipardukan Allah, jauhi apa yang dilarang Allah, bujurkan niat. Banyak orang yang berbuat yang diwajibkan Allah, tapi niatnya kada bujur. Ada orang nang wara menjauhi yang diharamkan Allah, tapi tujuannya supaya dipuji orang, niatnya kada bujur. Salim bin Abdullah menulis surat kepada Umar bin Abdul Aziz, "Ketahuilah bahwa pertolongan Allah Ta'ala terhadap hamba itu menurut kadar niatnya. Maka barang siapa sempurna niatnya, niscaya sempurna pertolongan Allah kepadanya." Aku bausaha, niatku supaya kawa naik haji, ditolong Allah. Seapa besarnya niat kita, seapa besarnya durungan kita, ditolong oleh Allah. Dan barang siapa kurang niatnya, babaya ada niat, niscaya kurang pertolongan Allah kepadanya menurut kadarnya jua. Sebagian orang salaf berkata, banyak perbuatan yang kecil yang dibesarkan oleh niat, dan banyak amal perbuatan yang besar yang dikecilkan oleh niat. Perbuatan tu besar, cuma pahalanya halus karena niatnya halus. Ada amal perbuatan inting tapi niatnya besar, dibesarkan oleh Allah. Macam minyak harum tadi, inting aja culitan sekali samprut, inting, tapi niatnya macam-macam. Mencontoh Rasulullah katuju baharum-harum, menyenangkan orang yang duduk di sampingku, menambah akalku, menutup pintu gibah orang, macam-macam niatnya, jadi ganal pahalanya. Nah, perbuatan nang besar karena niatnya halus, jadi halus. Naik haji itu ganal perbuatannya. Dan pahalanya pun saling ganalan naik haji, surga jaminannya. Al-hajjul mabrur laisa lahul jaza illal jannah. Haji mabrur tidak ada balasan kecuali surga. Nah, ganal banar haji itu nilainya. Tapi haji inya ini bercampur niatnya. Naik haji. Lak naik haji membawa ruko ada jua sagan bejual di situ. Membawa jamu-jamu ada jua. Membawa obat KB ada jua di situ payu. Macam-macam bisnis dibawai. Lalu haji jadi halus setinggal. Dikecilkan oleh niatnya. Jadi mun haji, haji aja malulu, jangan dicampur membawa ruko macam-macam nitu. Banyak perbuatan yang kecil yang disebabkan oleh niat dan banyak amal perbuatan yang besar yang dikecilkan oleh niat. Baca salawat, sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Sedikit saja. Tapi kalau niat kita bagus, niat kita besar, menjadi besar. Ada orang bersalawat umpatan aja, berniat kada, apa kada. Itu halus nilainya. Tapi kalau kita bersalawat itu walaupun sakali salawat, cuma niatnya pertama menjunjung perintah Allah. Dalam Al-Quran Allah menyuruh bersalawat lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nang kedua, aku bersalawat ini tujuannya karena aku cinta kepada beliau. Walaupun hati kita kurang cinta, akan ditambah Allah kecintaan. Yang ketiga, aku bersalawat ini karena syauqan ilaih, karena aku rindu kepada beliau. Walaupun kita kurang rindu, akan ditambah Allah kerinduan kepada Nabi. Yang keempat, niat kita untuk membesarkan haknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nang kelima, tujuannya karena membesarkan, karena cinta kepada keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, sekali aja bersalawat, sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Tapi saling ganalan pahalanya. Kenapa? Niatnya ganal. Niatnya ganal. Kayak duit salambar cuma 100.000. Ganal nilainya.